O, Bog te ocepuju. Boga. Ej, ti kamera, stani! Kamera, ne, stop! Evo ti kućina! Daj na pet, kućina, ne daj. Samo umarate. Nemo, ostavi da snima. Daj ću te ja, daj. Ostavi da snima. Nemoj snimat. Pa to će vam biti uspješno. Nemoj snimat, jebote. Zašto ne? Nemoj snimat ludarije, jebote. Bog to piće, ne i uško, piće sebi uško. To su ludarije, jebote. Pa sad se veze. Jedan bran prvi daći, bit će sve skopa 50. Pa ćeš vidjeti ovu nišu, koja će se biti radi, kad se sjetiš, ali to su se ludarije. Pa je, to ne može snimati. Zašto ne? Čekaj. Lol. Ej bečari, beklije iz te ravne Slavonije. Gdje su cure, gdje su staše, danas toče prazne čaše. Joj, Vlade milovala, joj, snimaj babuću. Čekaj, ne mogu ruku mirno držati. Joj! Čekaj, stijam.
Ne mene! Kreni! Za dom! Za dom! Kreni! Pravi! Ti sve to snimaš, pa ti nisi normalan. Nije to posla. Hoć? Zašto ne? Ne znam šta misli devojka ta, kako je mogla biti tako zla. Neću da čujem za njega i nju. Ne znam da ti se da. Da. Ovako, držim mobitel. Da ti se da. Da, ajde dolje. Ali čekaj, kad nađe bolja pjesma. Ajde, dobro. Pa ću onda otići ja. A to meni glupo ovako. Ja njih snimim, a sebe ne ovo. Majo, sva sljedeća. Ajmo zajedno. Poi